Bible nih Pathian pakhat lawng a um ti hi a cawnpiak maw timi te kha vun kan pehpiak ṭhan u law. Bible ca nih Pathian pakhat a si ti kha cu ahopaoh nih kan van i hrawm khawhnak kha si ko i, Deuteronomy zong a siseh, 1 Korin 8 chung zong a siseh, Galati 3:20 chung zong a siseh, Pathian pakhat a sinak si ti a tampi kan van hmuh khawh i, hika zawn ah hin Pathian pakhat kan ti tikah hin le Trinity a van i pehtlaihnak zawn te kha hika zawn ah Mirang holh in partialism timi te, partialism timi a fawinak in cun Pathian khi kan ruah sualnak hnga lo ding tiah ka duhmi cu Pathian pakhat ah mi pathum an um kan ti tikah khin Pathian hi khi thil pakhat le pakhat khi pawng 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 i minung pathum pawng i pakhat an chuak ti khi kan chim hnawhchanmi si hrim lo. I tahchunnak ah Trinity tiin kan rak ruah sual tawnmi cu zeidah a si ti si ahcun partialism timi a fawinak cun Pa nih hin Pathian sinak cheuthum cheukhat a ngeih, Fapa nih hin cheuthum cheukhat Pathian sinak a ngeih, cun Thiang Thlarau nih hin Pathian sinak cheuthum cheukhat an ngei. Cu Pa, Fa, Thiang Thlarau an van pawng, an van i fonh ah hin Pathian pakhat a chuak ti khi ruah sual a fawi ngai. Khikhi Pathian pakhat kan ti, Pathian pakhat a mi pathum kan ti tikah khikhi kan chim hnawhmi a si hrim lo ti kha hika zawn ah hin mipi pawl zong tampi kan van i fiannak hnga ding caan. Partialism hi Trinity nih kan zumhmi a si hrim lo. Pathian hi atu nai i aa hmung nih a van chim bantukin Pathian hi amah pakhat te sinak tling a ngeimi a si i khi Pa le Fa le Thiang Thlarau an i pawng hnuah khi a chuakmi khi si lo. One, two, three van i pawng i a chuakmi khi si hrim lo. Pathian pakhat a um i cu Pathian pakhat tu ahcun mi pathum an um timi te kha hika zawn ah hin kei aa hmung na van lehmi chung khan kei tlawmpal te van bet ka duhmi si.